Omwana one, mbuya ore? Mbuyande. Gwakorire omwaki? Naki ng'onye gokorangeria okonya kwebisa bisa iga okonya kwebisa bisa? Omwaki nakorire mama. Igo inki kwakera gese kwagakora? Naikaransete magega aria ng'ang'e ne chikoni. Eeh. Bosa igo bosa igo? Bosa igo mama. Igo bono nki orengereti gokora chinsa buna echi? Mama inche omanyete, ng'anchete ng'anchete sana emegano eria go- ogo- ogontebia buna Aaya! Aba aye nte- Aaya! aba ntebie omogano. Omanyete kera rituko ekero narenge omoke, kore gontebia omogano, narara. Gwantebia omogano, narara. Ntebie omogano bono iga ndare mama. Omwana one, Eh. igo obwanchete emegano eria ngocha nagotebia? Ee mama omanyete obwate obosemi obuya sana. Tiga narengereria omogano ki rero ngocha gogotebia. Ah, rengereria, rengereria. Ah, genda okore omoaki. Aye mama ntebie omogano. Tiga bono ngotebie omogano, naende ntagete omwana one otegerere omogano oyo. Eh. Kare kare ekero nare gokina, Eh. na twakinete ki tore abataka, twanchete gotomwa sana na abaibori baito, ntwabwate motwe bogotaigwera. Ekero twagatomirwe, omochie nore orenge ensemo, omochie oyo abana mbabwate enyange, nabarobwo banchete gotomwa, ekero bagotomwa barobwo bagacherera enyange. Intwe ntwabwate enyange, ngatwara ebirengererio, naki ngokora manye enyange eria, ngahakikisha buna Nachire narosirie obosania nabana b'enyomba eria. Ekeene pi, igo nontegererete? Ningwete mama. Ekeene pi, abana baria bagancha, bakang'ancha, tokoba togotarerana, bantarera, nabatarera. Nkabatebia iga, mosani one, noanche kong'eria enyange eyio obwate? Agantebia iga. Enyange, ee nabo nkwancha gokwegeria, lakini nonyare amashariti ya enyange eye? Aye oroche ngonyara kwarenge? Inche aro buna nkwepima, mama ngise gwantebetie, rituko riria gwantebia omogano gwantebia ng'a Ninkomanya kera tobwate egento, kera egento lazima o- o- lazima oteme, naende nabo okobua, na inche nabo nare goteba. Eyio ekagera Nkategerera sana amashariti aya. Agantebia rishariti ritang'ani, Nogoikaransa enyange igoro koba omonto omokong'u. Timbasa koboa kende gensi kende gionsi ekero ngoikaranse enyange eye igoro. Ehe, nkateba oo. Agantebia egento kende, ekero ngoikaransire enyange eye igoro, rigereria motwe. Motwe. Origererie aria? Motwe. Origererie motwe. Ekeene Ngateba, Eri nerichiko ria karenga? Ria kabere. Richiko rinde, agantebia iga, Tobasa kweba gochanga amagoro. Amagoro. Changa. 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 Oinyore buna ekero ogochanga enyange amagoro, origererie areria motwe. Richiko ria karenga? Eri neria gatato. Omwana one kera ase nontegererete. Aye gaki. Omanyete gochanga egwateba neria kabere. Ogoikaransa. Goikaransa ritang'ani. Ritang'ani. Eria kabere. Ogochanga. Ogochanga. Eria gatato. Mokorigereria motwe. Kwamanchire na atato? Atato. Nokong'u ogende. Ninkomanyete. Omwana one nomong'aini ore. Nomong'aini ore. Kera ekero antebia igo, ngaikaransa nkarengereria, ekeene pi. Igo enyancha eye goika otware amasharti aya atato omanye goeta. Nkamotebia ee, nabo ngoteema. Agantebia naende oinyore iga, ekero gwaikaransire esoro tomaeti kogendia, goika ngotarere maega, ngosugume. Igo naigwete omwana one? Goika ik antarere maega, Agosugume. ansugume. Ase nkwamaete kogendia. Sauli namaete kogendia. Nkamotebia, aywo onsi pi. Nanyaigure. Naende Sauli ogochia gontarera, bono narusirie obwoba. Agantebia, Bono egento ngokora nkoenda ndete enyange, tibweba amachiko ayio nagotebirie. Akaenda akarenta enyange yaye, akambekera iga abwo, agantebia, Soa igoro buna nagotebia. Oikaranse buna nagokorete ki? Nagotebetie. Ekiakabere ochange. Ekiakabere Ochange ndoche omwana one Ekiagatato noigwete. origererie motwe. Ekiagatato origererie motwe. Alafu Egiakane. nare magega yagakobwaterere. Omwana one bwata. Gaki nobwogero, mogopime. Ah. Narorire na egento eke ngochore gokomanya. Akamanya gontebia iga, bono chaka esabari. Nkarina igoro, nkabwaterera motwe, ngasoa gochanga enyange eria. Kakorete ki? Kare magega yaye. Gakorerete ki? Kare magega yago. Nkatwara okwegena koria antebeti iga, Enyange nenyenga nyenga, tinkora ki? Tindigereria magega. Ekeene nkatwara, nkabeka ebirengererio biane gochia motwe, kimaete noare, agansuguma, agansuguma, inkanya gochanga amagoro, inkanya gochanga amagoro, omoerio nkamanya konyora enyange eye gekogenda chimbero. Enyange ekamanya kogenda chimbero, enyange ekagenda espidi. Ai! Omwana one tiga ngote egento nakumeti. Nkakumia ng'a omonto oyo ore magega yane ogonsuguma, nanyare kominyoka buna enyange eye yaminyokire? Nonya inche aro neborire bo. Nkamanya gokumia ngateba ah! Egento ngokora nokorigereria magega. Nkaonchoka omwana one ntari gokong'aina, nkakora ki? Nkarigereria magega. Ekero nachia korigereria magega, nkanyora monto taiyo. Gotarengeo, monto otari omobesani ng'aki are ogotiga mama kwaye kogura ende. Omwana one eki nakio egento nakumeti. Nkakumia naende nkaichana, nkarengereria omonto oyio iga atagete kondeta antige nkwe. Obwoba bogansoa, inkasoa konyenga-nyenga bono, inkasoa konyenga-nyenga, inkacha konyora nagure ase amagume. Nkagwa ase amagume omwana one. Nimanyete buna egento nkere gwesomirie korwa ase omogano oyo. Inki gwesomirie? Eki nesomirie neki, Noroche okoyenga-yenga koria, koyenga koria koyenga koria nabo gwakorete oga okagwa, taibo? Gaki ndoche kera gese notegererete, okoyenga-yenga koria na obwoba, bokagera nkagwa. Naende egento kende. Egento kende, ogochanga koria nabo kware gokora kwenda motwe, kware gotiga gochanga, gese kanga nkwagorete egari. Ee, omwana one, okoyenga-yenga koria ntagete origererie enyancha eye buna obogima. Obogima obo otatwareti efocus, origererie motwe. Bono enyancha eria korigereria motwe no focus ya obogima. Focus ya obogima omwana one. Naende ntagete gokoegeria iga korwa omochakano buna twachagete omogano oyo. Enyange. nobogima. Ekio nakio egento egetang'ani okorete ki? Obwenerete komanya. Obogima obo goika otware okogania. Igo naigwete omwana one? Okogania oko nakwo kogochia kogosuguma ochie gotaka kotwara egento keria okorete ki? Gwatagete. Naki nateba? Ogotaka koria nakwo gokora onde okore egento gwatagete. Nakwo gogochia gokora otake otware egento keria gwatagete. Alafu, egento kende omogano oyo ogotosemia, goika otware ementor, otware omonto okogosemia, togokora gento ase obogima obo otabwati monto otenene magega yao, otagete gosukia obogima bwao. Tin timanyeti gose nonyigwete iga abwo. Ninkoigwete mono. Buna inche bono ninche ementor yao. Ee kemaene. Otang'egeneti egento ngogotebi, Osarie amasharti aria ngokoa goika ogwe. Mama nkwerege nkwegenete pi pi pi. Yes. Ekio nakio ase buna twachaka omogano oyo nakio omogano oyo ogototebia. Egento kende, kera kwanyorire ementa eye asoire gokwegeria ebinto, omwana one ntegerere, Kwanyorire omonto okobwatera okoboko, tobasa gotwara kobeka okwegena kwao gwensi pi ase omonto oyo, ekiagera omonto oyo nabo ararue oo, omonto oyo nabo araike gati gati ago frustrate, omonto oyo nabo araike gati gati ebinto ebing'ao bisoe, onye tochieti kwemanya na gotwara okwegena buna nonyare aye bweka, ekeene omwana one ogosira, ogosiria eruti onyore gwakorire ki? Kwagure, buna nanyengenyegete esauri y'obwoba, nkagwa, ebinto biane bionsi bigasareka. Lakini ntagete kogotebia iga omwana one, omoerio pi, nonye nagwete, nachete nkarigereria, nkaenyora obe, kumbe edistance nere namonyoka akinde inche bwe, inche bweka. Ekabidi nkaimoka, nkaimokia enyancha eria omwana one. Nkachaka naende bono kogenda inche bweka. Aye bweka. Inche bweka. Nkagenda inche bweka. Okamanya. Noki mpaka rero Mm. inde omwalimu bw'okwegeria Abanto abana bande. bande na abanto bande Eh. korundia enyangi eye. Ah. Naki omogano one kwanyororire. Mama gaki obwate emegano emiya, na inche kera chinsa ekero nkogotegerera, ngosoma ande egento. Omanyete inche na omwana omuya, temba omonto omonene, naende ntware etabia engiya, naende nagotegerera namanya eki ogonsomia, eeh mama. Mbuya mono ase ogontegerera, igo bono oroche tinkoreti? Kwakorire. Tokogenda rende okore egasi eria eyende kware gokora gose naende omogano onde oganyete? Ah, oywo ase rero, Eh. tiga obe omuya igere ige igere ase obongo bwane. Lakini mbwebe egento nagosema, ekiagera obogima borore buna Enyange. Rituko ndire obogima bokoba obokong'u, rituko ndire ogotaka gotwara egento, twara ogosemeria, rwani oikere egento keria okorete ki? Otagete. Mama, Aha. tiga ng'ende mbekere chingoko amache, Ehe. nkoirana ande. Ningwanchete omwana one. Ningwanchete baba. Ningwanchete omwana one. Ningwanchete baba. Ning'anchete buna ogwanchete gotegerera omogano one. Tokoimoka rende onde, Sawa. obekere chingoko. Mama, Eh. mbuya mono. Imoka. Mbuya mono. Nimanyete buna ebinto ebi nakonya gokwegeria, omwana one etabia yao yachenchire. Ah, yachenchire. Yachenchiri. Mwanyagetinge mbuya mono ase ogototegerera, ase amarieta nkorokwa Afande Nyakenyanya. Ninkengete omogano oyo na egosori eye twakorire, yatwarire ogosemia gochia ase obogima bwao. Enderera gotorigereria, subscribe na share. Mbuya mono, tokomente rinse abwo. Keria oroche buna keranyare toranyare gocha goikwanera engaki eyende, totebi eki otagete tokwanere, na keria ekiya giakogokia totebi, erinde tonyare gokina na kogenderera kobasemia. Mbuya mono.